pam yn ymwneud â'r Steddfod yn Tregaron? Mae wedi bod yn Geredigion o blaen yn wahanol ardaloedd, a pam lai bod e'n mynd i ddod i Tregaron. Mae gefnogaeth brwd amdano yn yr ardal. Mae'n ardal eang o gwmystwyth yn y gogledd, lawr at Llangybi yn y de. Mae yna feirdd enfawr wedi dod o'r ardal, beirdd Ffairhos. Mae yna wedi meithrin prifeirdd, Dailoi Jenkins, W.J. Griffith, John Roger Grease a Gwynna Llwyd Ifan wrth gwrs, ac hefyd artherwydd wedi dod o'r ardal, sef W.J. Griffith. Mae yna nifer o enillwyr rhibian glas wedi dod o'r ardal a llefarwyr o fri hefyd. Mae yna glwbiau ffermwyr ifanc cryf iawn yn yr ardal sydd yn meithrin y talent yma ac yn mynd mlaen i'r byd teledu a'r radio. Felly mae Tregaron yn le pwysig iawn i ddiwylliant Cymru. Mae'r safle yn ddelfrydol iawn. Mae o tu fas i'r dre, yn ffinio gyda dre i wedi gwir. Mae'n dir fflat hyfryd a digon o le i gael yr maes carafaniau a'r maes ei hunan a digon o le i barcio o amgylch. Mae heolydd yn dod o'r de, o'r gogledd, o'r dwyrain ac o'r gorllewin yn gyd yn cyrraedd mewn i Tregaron. Fel all roads lead to Tregaron.